Dans la mer des Caraïbes, il existe un lieu secret, l'île des Étoiles. Ses plages brillent comme un ciel nocturne, et la nature y est magique. Les étoilés, habitant à la peau nacrée et aux cheveux lumineux, vivent en harmonie avec la nature. Ils possèdent des dons offerts par les dieux, parler aux animaux marins, sentir le vent. Leur vie est simple, rythmée par le soleil et les marées. Chaque jour, ils remercient Solara, Marina et Zéphiros, les dieux protecteurs, par des chants et des danses. Ces rituels expriment leur gratitude et leur lien sacré avec la nature. L'île est un havre de paix, sans conflit ni jalousie. Les étoilés partagent tout, vivent comme une grande famille et respectent profondément leur terre. Leur bonheur dépend de l'équilibre fragile entre leur communauté et les forces divines. Pour eux, chaque lever de soleil est une promesse de paix renouvelée. Mais cette harmonie allait bientôt être menacée. Un jour, un nuage sombre apparut à l'horizon. Une flotte de navires noirs menée par Malacar, un sorcier avide de pouvoir. Son armée, vêtue d'armures sombres, débarqua sur les plages scintillantes, brisant la tranquillité de l'île. Malacar voulait s'emparer de la magie de l'île et asservir les dieux eux-mêmes. Les envahisseurs brûlèrent les arbres, détruisirent les maisons, et la peur s'installa chez les étoilés. Les chants joyeux devinrent des cris de désespoir. Les étoilés, sans armes, étaient désemparés face à la brutalité des envahisseurs. Leur paradis se transformait en cauchemar. Les familles se cachaient, priant pour leur survie. Ils comprirent que leur mode de vie était en péril. Il fallait agir, ou l'île et sa magie disparaîtraient à jamais. L'heure était venue de défendre leur foyer. Leur seul espoir, l'aide des dieux. Ils se rassemblèrent pour prier. Les étoilés se réunirent sur la place sacrée, priant Solara, Marina et Zéphiros de les sauver. Leurs voix, unies par la peur et la foi, montèrent vers le ciel. Ils implorèrent la lumière, la mer et le vent de les protéger. Leur prière devint un cri du cœur, un acte de résistance spirituelle. L'énergie de leur foi traversa l'île, atteignant les cieux et l'océan. Malacar se moquait d'eux, sûr de sa puissance. Mais il sous-estimait la force du lien entre les étoilés et leurs dieux. Les dieux entendirent l'appel de leurs enfants. La réponse divine ne tarda pas. L'espoir renaissait. Soudain, le ciel s'illumina. Solara fit briller une lumière brûlante sur l'armée ennemie. Les armures fondirent, les soldats furent aveuglés. Marina souleva des vagues géantes, brisant la flotte de Malacar et emportant les envahisseurs. Zéphiros déchaîna une tempête, dispersant les soldats et déviant leurs flèches. Les éléments se liguèrent pour protéger l'île. Les étoilés, émerveillés, virent la nature se battre pour eux. Mais Malacar, protégé par sa magie noire, résistait au chaos. Il défiait encore les dieux, entouré d'un bouclier d'ombre. Pour le vaincre, il faudrait plus que la force des éléments. Les dieux comprirent qu'un champion mortel était nécessaire. L'heure du duel final approchait. Le destin de l'île reposait sur un seul étoilé. Kai fut choisi. Orin, dieu de la magie, confia à Kai le pouvoir de la lumière et de l'eau. Kai, guidé par le courage et l'amour de son île, affronta Malacar sur la plage. Le sorcier lança des éclairs d'ombre, mais Kai les bloqua avec un bouclier d'eau. Les créatures d'ombre furent balayées par la lumière pure de Kai. Le combat était féroce, l'ombre contre la lumière. Kai utilisa l'eau et la lumière pour créer un miroir géant. Malacar lança son sort le plus puissant, mais il fut renvoyé contre lui. Le sorcier fut vaincu, dissous en poussière et en ombre. Son armée s'enfuit,
la paix revint sur l'île. Kai, épuisé mais victorieux, tomba à genoux. Les étoilés retrouvèrent leur paradis. Grâce au courage, à la foi et à l'union avec la nature, l'île était sauvée. Un nouveau lever de soleil annonçait une ère de paix retrouvée.